Январы фыццаг бон 1960 азы горӕт Цхинвалмӕ ӕрцыдис ног поезд, уый уыди электропоезд. Уӕдмӕ горӕтмӕ ссыдысты паровозтӕ, уымӕ уыдон пайда кодтой ӕвзалыйы тыхӕй ссыдысты, ай та уыдис электрон тыхӕй пайда кодта, афтӕмӕй йӕ тыхтӕ фылдӕр уыдис, йӕ авналӕнтӕ дӕр фылдӕр уыдысты, йӕ ахӕссӕнтӕ дӕр фылдӕр уыдысты, фылдӕр вагӕттӕ кодта. Фӕлӕ уый фылдӕр уыдис афтӕ схуынгӕ пассажирон поезд. Уый дӕр сӕмбӕлдысты кадмӕ ӕгъдауимӕ, сарӕзтой митинг, арфӕтӕ кодтой поезды скъӕрджытӕн, арфӕ кодтой, чи йӕ сарӕзта, арфӕ кодтой советон цӕдисӕн иумиагӕй, бӕрӕгбон сарӕзтой. Уымӕй фӕстӕмӕ бон алы бон дӕр ссыдис уыцы электропоезд, стемӕ хуыдтой электричка, мӕ ссыдис Цхинвалӕй Гурмӕ. Ссӕдз ма ноджы ивындзинӕдтӕ ссыдис культурон сӕрды. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль кафтимӕ зарды ансамбль ацыдис гастролты. Сӕрмагонд вагӕттӕ сарӕхстӕн кодтой, сбадтысты Цхинвалы, афтӕ ссыдысты суанг Украинӕмӕ, Киевмӕ, Минскмӕ, уым радтой цалдӕр концерты, ӕмӕ сӕ стыр зӕрдӕ райстой аивад уарзджытӕ. Мах арӕх зыдтам, Хуссар Ирыстоны уӕлдайдӕр Цхинвалы кӕй сырӕзтис телефонон баззинад, уыди гӕнӕн телефонӕй дзурын ӕрмӕст горӕты мидӕг нӕ, афтӕ горӕты ӕддӕмӕ дӕр, хъӕутӕм дӕр, стӕй Гуырдзыстоны телефонон станцты руаджы дӕ бон уыдаид Уырысмӕ дӕр бахаудаис. Фӕлӕ горӕты хӕдзӕрттӕ ӕддейӕ нӕ уыди телефонтӕ. Ӕддагон адӕймаг телефон кӕмӕн нӕй, уымӕн йӕ бон нӕ уыди пайда кӕнын телефоны баззинадӕй, куы искуыдӕм байстой, искӕмӕн Лӕгъстӕ кодтой, сгӕримӕ фӕжурут. Мӕ ссӕдз февралы мӕйы горӕты сӕвӕрдтой афтӕ схуынгӕ телефон-автомат, ахӕм гыццыл агъуыстытӕ уыдысты, мидӕгӕй лӕууыди телефон аппарат, дӕ бон уыдаид мӕ ныппарын ӕхца, таджы уыдис ныппарӕн. Мӕ иур стей систайс, мӕ сӕ номер зоныс, уымӕй фӕжырдтайс, мӕ дӕ бон уыдаис мӕ жырдтайс. Ахӕм телефон аппараттӕ сӕвӕрдтой Тараны, Сталины уынгыл, театралон фӕзуаты ӕмӕ ма Ленины уынгыл дӕр ӕмӕ Энгельсы уынгыл. Адӕмӕн уыди пайда кӕнын сӕ бон телефонон базинадӕй уынгыл лӕугӕ. Бирӕтӕ махӕй хъуыды кӕнынц, мӕ бирӕ бӕрцӕй раст у, ома раздӕр абон дӕр акӕсы ныййарӕг дӕр бӕллыдис ӕмӕ сывӕллон бацӕуы скъоламӕ, райсы ахуырдзинад, мӕ дарддӕр ӕссарды кӕна, фӕлӕ хатт афтӕ нӕ уыдис. 1960 азы хъуызгонд ӕрцыди ахӕм хабар, Мармазеты цӕрджытӕ, цалдӕр бинонтӕй, уыдон афтӕ бакодтой, ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты нӕ бауагътой сӕ скъоламӕ. Загътой мӕнӕ цыппар азы фесты, цыппаркъласон скъоламӕ сын фогӕй ныххуыс кӕнӕд, мадмӕ фыдӕн, хӕдзарон куыстытӕ, фосмӕ зилӕд, фиййау ссӕуӕд. Ме схабар куы рхъуысти хицауадмӕ, сӕм фӕдзырдтой мӕ сӕ карзӕй бафхӕрдтой, алкӕцы лӕджы фӕивар кодтой 500 сомы ӕмӕ сӕ бафӕджастой. Скъоламӕ куыд уарзот сывӕллӕтты, гӕрӕстӕ сӕ уӕхи къухӕй куыд исат, хӕссат мӕ сӕ бакӕнут мӕ сӕ сбадын кӕнут портатыл. Кӕд уый хъуыддагыл не сразы уат, уӕд уӕ бафӕрдзыстӕм карзӕй дӕр, ӕрмӕст ӕхсайы иварӕй нӕ ивӕрдзыстут. Нӕ зонын, сыбайсты ӕвӕццӕгӕн мӕ ныфс ис, мӕ сабитӕ сӕ ахуыр фесты, уӕлдӕр ахуыр райстой ӕмӕ абон схъомыл сты ахуыргонд фӕсивӕдӕй. Апрелы райдианы дыууӕ боны Хуссар Ирыстоны уазӕгуат кодта Тбилисы хӕдархайгӕ театралон кружок. Уый сырӕзтис 1955 азы, уыди ахӕм ӕфсӕнвӕндагы кусджыты культурӕйы галуан. Мӕ иу сконды уыдис ирон къорд, кӕцы архайдта ӕмӕ ирон театры хъуыддӕгтӕ рапарахат кӕны ирон цӕрджыты астӕу, кӕд ссардысты Тбилисы. Мӕ сын иу бантыстис, вӕрдтой спектакльтӕ, уагътой фембӕлдтӕ, уырдӕм фӕхуыдтой ирон фысджыты, поэтты, историкты мӕ ирон хъуыддаг биноныг кодтой, мӕ бындур кодтой. Мӕ стӕй сӕхӕг дӕр сарӕзтой ныччызты Цхинвалмӕ, мӕ равдыстой театры сценӕйыл дыууӕ спектаклы, Азау ӕмӕ Таймураз ӕмӕ Чермен. Зӕгъын хъӕуы, уыцы къорд архайджытӕ абон дӕр сӕрынч шофер сӕ бирӕ фӕсрен кӕн Чъребай, имам кӕд кӕсынч, уӕд уый хабар сын вӕчкӕн ӕхсызгон, сӕ зӕрдыл сын кӕй лӕм кодтой, кӕй архайдтой уыцы сфӕлдыстадон къорды, театралон къорды горӕт Тбилисы. Дыууын дыккӕгӕм апрелы 1960 азы традицимӕ гӕсгӕ банысан кодтой Советон Цӕдисы, Советон хицауады бындурвӕрӕг Владимир Ильяйы фырт Ленины бӕрӕгбон. Фӕдыл сыххӕстаид нӕуӕдз азы. Алкӕцы бӕрӕгбонмӕ дӕр нысан кодтой стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ Знауыр районы та сӕвӕрдтой сырт Ленинӕн. Сӕг абон дӕр уый сырт ис, мӕм дыстӕг куы бакӕсат, уӕд йӕ сӕском цъус афтӕ, зӕгъӕм, монгулаг сӕстӕнгасӕн ис. Уый тыххӕй зыдтой мӕ Ленинӕн дӕр нӕй дӕр ӕстӕфтыдысты, фӕлӕ скульптор чи уыдис, йӕ ном ын нӕ зурӕм, гӕр комкоммӕ уьшы хъуыддаг йӕхимӕ райста мӕ гӕр монгол хуыз сӕстытӕ ис абон Ленинӕн. Знорӕгтӕ йӕ рӕстӕджы хынджылӕг ныхас кодтой, зӕгъгӕ, дам, Ленин нӕ, фӕлӕ дам, у Чингисхан. Июны мӕйы традицимӕ гӕсгӕ йӕ дуӕрттӕ бакодта Жауы санатори. Уырдӕм уыди гӕнӕрсӕн алкӕцы бынатӕй дӕр Советон Цӕдисы алы регионӕй дӕр ма афтӕ дӕр кодтой. Дыууӕ адӕймаг уыди гӕнӕн сӕмӕ сӕ умсӕхсӕн схус кодтаиккой, банозтаиккой диссаджы суадӕттӕ, диссаджы суӕрттӕ сахсӕнӕн сӕмӕ схус кодтаиккой. Ссӕдз боны дӕргъы уыдис иу хусгӕнӕн ӕмгъуыд. То есть сӕсти раивтой ӕндӕртӕ. Суанг иу комкоммӕ фӕззӕгмӕ куыста Жау санаторий. Уыди жалы уавӕртӕ дӕр, куыд донбонозын, афтӕ ӕртӕ хатт, цыппар хатты сӕ хӕрын кодтой боны мидӕг. Уыди же клуб, уыди же киновдисӕн, уыди же кафыны фадӕттӕ, куыд зӕгъинаг экскурси дӕр, стӕй сӕтӕг уӕлдӕф дӕр. Адӕм сӕхицӕн хос кодтой, мӕ тынг тырныдтой Жаумӕ ссӕуын. Жауы санаторийӕмӕ уыдис афтӕ схуынгӕ филиал, Къудибын, уым та уыди гӕнӕн райсын ваннатӕ, ома хосгӕнӕн донӕй дӕ бондайт спайда кодтайс, дӕ буарӕн схос кодтайс, айсы ваннаты руаджы. Советон Цӕдиси уыдис ахӕм хорз традици, ахӕм хорз ӕгъдау, мӕй уагътой лотъариатӕ. Абон уыдон дӕр уарзынц, фӕлӕ абон куыддӕр сӕстӕ нӕ хауын, куыддӕр фӕсфӕд баззайы хъуыддаг, фӕлӕ Советон Цӕдисы уый хъуыддаг уыди куыд бӕрӕгбон. Нӕхъӕн дзыллӕй, нӕхъӕн ӕхсӕнады сӕ хъус дардтой, лхӕдтой билеттӕ, алкӕдӕр ныфс уыдис дӕр рамбулджынис, мӕ ахӕм сӕвиттонтӕ дӕр уыдис, адӕми рамбылдтой машинӕтӕ, хуыйӕн машинӕтӕ, холодильниктӕ, путевкӕтӕ фӕсарӕнтӕн дӕр, нӕй замӕттӕ дӕр, къухонон замӕттӕ, бирӕ-бирӕ ӕндӕр мӕндӕрстӕртӕ. Махӕн лотъерея фыццаг хатт ауагътой 1960 азы горӕт Цхинвалы. Уый раз махӕн ӕрмӕст иу сауагътой Тбилисы, стыр горӕтты, фӕлӕ семӕдӕр гӕсгӕ сфӕнд кодтой ауазын уыцы лотъерея Цхинвалы. Мӕнӕ ас ахӕм бӕстыхай уыдис, уӕд уыди ма Хуссар Ирыстон паддзахадон институт, мӕ уый актон залы ауагътой ахӕм мадзал, лотъерея сӕвӕрдтой афтӕ тымбыл это къорд барабантӕ, уым зылдис, мӕ уыди это гӕххӕттытӕ, алкӕцы гӕххӕтт дӕр уыдис хицӕн цифрӕ, сбадын кодтой гыццыл сабийы, уый йӕ къух нывӕрдта, ӕмӕ йӕ систа, ӕмӕ ӕргом афтӕ загътой, цы номер рамбылдта, уый хицӕн-хицӕн номертӕ ӕмӕ лотъерея билеттӕ кӕмӕн уыдис, уыдон-иу бадтысты, кӕн чи залы, куы та-иу ӕддӕмӕ ахастой афтӕ репродуктортӕ радио, мӕ адӕм ӕддейӕ хъуыстой, мӕ алчидӕр йӕ билетмӕ касти, мӕ Хуыцаумӕ куывта, сӕмӕ номер схо, мӕ стӕртӕ рамбула. Куыд зӕгъын хъӕуы, сӕйрагдӕр приз уыдис рог автомашинӕ «Волга». Ничи уыд ӕнхъӕл, ома Чъребуаг Цхинвалы кӕнӕ та Хуссар Ирыстоны сӕрӕг рамбулджын, цыдӕр хъуыды кодтой, ома рамбулджысты кӕнӕ Тбилисы сӕрӕг, кӕнӕ та Гуры сӕрӕг, адӕм уадиссаг не вӕндыдысты. Ма сын уыцы ӕмӕ исты вело рамбылдтат, кӕнӕ та акты набор, кӕнӕ та ха ӕппӕт хуыздӕр холодильник, фӕлӕ диссаг ӕрцыдис, мӕ Волга рамбылдта Хуссар Ирыстоны сӕрӕг, Машхарайы хъӕуы сӕрӕг Козаты Георгий. Рог автомашинӕ Волга. Куыд зӕгъын, чи цин кодта, чи йӕм хӕлӕг кодта, чи та уӕлдай ныфсӕвдис кӕдӕртимӕ ащысты дыккаг бон мӕ байдтой хӕнын лотъереон билеттӕ ноджы фылдӕр ӕмӕ фылдӕр уыд ӕмӕ сын уыди хорз сӕвиттой мӕ федтой сӕгӕ дӕр кӕсгӕнӕн рамбулын лотъереон билеты руаджы. Зӕгъын хъӕуы Козайы фырт уыцы лотъереон билет балхӕдта ӕртӕ сомӕй. Мӕ Волга ӕргътавдис 15 000 советон ӕхсатӕм гӕсгӕ. Ахъуыды кӕнут, куыд хорз ӕнтыст бафтыдис Козайы фырты къухы. Горӕт Цхинвал Хуссар Ирыстон автономон областы столицӕ аз-азмӕ кодта рӕсугъддӕр, аз-азмӕ уӕрӕхдӕр кодта. Йӕ территори аразмӕ дӕр ма загътам, горӕтмӕ ӕрбафтыдис Дӕргуисы хъӕу, ссис горӕты район, фтыдӕм Гуджабар, Шагатӕй дӕр, Хуссарӕй дӕр, ардыгӕй дӕр, фӕлӕ бирӕ хатт арӕзтад нӕ уыдис ӕмбӕлыногыл. Хӕдзӕрттӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ арӕзта, чи уӕлдӕр, чи дӕлдӕр, чи йӕ ӕддаг хуыз нодисаг нӕ тыхстысты, фӕлӕ июлы мӕй 1906 азы Горӕты исполком банысан кодта, ома хӕдзӕрттӕ хъуамӕ ссӕуой иухуызӕй, иу домӕнтӕм гӕсгӕ. Домӕнтӕ та сахӕм уыдысты. Иу уӕлазыгон хӕдзар мол хъуамӕ амайой, ӕрмӕстдӕр дыууӕ уӕлазыгон хӕдзӕрттӕ. Уыдис фыст схуызӕн хъуамӕ уой забуртӕ, схуызӕн хъуамӕ уой къулдуӕрттӕ, йӕ фасад схуызӕн хъуамӕ, йӕ агъуыст схуызӕн хъуамӕ уа. Сӕмӕ горӕт имиагӕй зынарӕсугъд кӕнут, ирон дӕлдӕр уыд, иннӕран дӕлдӕр уыд, ӕмӕ йӕ хуызтӕ уыдысты ӕвзӕр. Уыдысты карз домӕнтӕ, ӕмӕ уыцы домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кодтой. Скӕнтын нӕ уагътой хӕдзар аразын. Уӕлдайдӕр уыцы домӕнтӕ хастой централон уынгты сӕрджыты размӕ, сӕмӕ сӕ уазджытӕ куы рссӕуой, ӕддагон уазджытӕ, стӕй туристтӕ, стӕй паддзахады уазджытӕ, хицауады уазджытӕ, сӕмӕ феной рӕсугъд горӕт. Ӕмсӕф-ӕмсӕфт вӕрд хӕдзӕрттӕ нӕ, фӕлӕ рӕсугъд горӕт кӕсы дӕттаид хуыз автономон областы центрӕн. Ис азмӕ ноджы ивындзинад фӕзындис, бӕгӕны фыссӕн заводы бакодтой механикон автоматикон линия, кӕцы йӕхӕдӕг бирӕ куыстытӕ арӕзта, размӕ хуымӕтӕг адӕм сарӕзтой, лӕгдых ахӕм куыстытӕ. Раздӕр-иу бутлатӕ хсадтой къухӕй, стӕй сӕ къухӕй кодтой сӕ мидӕг бӕгӕны ӕви лимон, стӕй сыл ныхӕстой этикеткӕтӕ, и нӕ куыстӕй арӕзта автоматикон лини, бутлайы сӕвӕрдтой, ӕмӕ йӕ кӕрон-иу рацыдис ӕддӕ, ӕхгӕд, аив бутлаг бӕгӕныимӕ кӕнӕ та лимонадимӕ. Августы мӕйы Советон Цӕдисы почта рауагъта сӕрмагонд почтӕйы маркӕ. Уыцы маркӕйӕн уыдис йӕ хуыз Хетӕгкаты Къоста, уыдис ирон дарӕсы мидӕг, ӕджы бынӕффыст уыдис Къоста Хетагуров, величайший осетинский поэт. Маркӕйы аргъ уыдис 40 капеччы. Фыццӕгӕм сентябры йӕ куыст райдыдта, йӕ дуӕрттӕ бакодта Цхинвалы ног кинотеатр, абон Советон уынгыл уыдис, абон кӕй хуыйны Советон уынг, йӕ ном та хуынди Ирыстон. Уыдис 45 бадӕн бынаты, бахарзлы кодтой рдӕг миллион сомы йӕ арӕзтадыл, уыдис рӕсугъд. Цхинвалы сӕрджытӕ, хистӕр кары сӕрджытӕ хъуыды кӕнынц, куыд дзӕбӕх кино зал уыдис, афтӕ арӕх йӕм цыдысты, хорз кинотӕ ӕвдыстой. Йӕ фыццаг киномеханик уыди Режинашвили, фыццаг кинотӕ уыдис Гуссаг из Рио-де-Жанейро, фӕсарӕйнаг кино. Ахӕм кинотеатрмӕ сарӕзтой комкоммӕ исы проектмӕ гӕсгӕ мӕ сӕвӕрдтой Ленингоры. Мӕ абон кӕд искӕй фӕнды мӕ йӕ сног кӕна, йӕ хуыз, йӕ зӕрдӕ ӕрлӕууын кӕна абон Ленингормӕ ӕмӕ се сфӕлдыстад дом культуры кӕй хуыйны, ӕви дӕр у комкоммӕ дӕр кинотеатр Ирыстоны проектмӕ гӕсгӕ арӕзт. 15 сентябры Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхъуыстис ӕвирхъау хабар, йӕ сӕрды ахицӕн ис зынгӕ ахуыргонд Елизавета Буш. Йӕ фӕдзӕхст уыди афтӕ, цӕмӕй ӕрласой йӕ мӕгуыр буар, мӕ бавӕрой Эрманы хъӕуы, сӕ стационар сарӕзтой ӕй фарсмӕ мӕ. Афтӕ ӕрыссыдис, йӕ фӕдзӕхст хӕсгонд ӕрцыдис. Ӕрластой йӕ, ӕхсӕнадӕй уырдӕм ссыдысты, бавӕрдтой йӕ. Уый стационары фарсмӕ гыццыл къохы мидӕг абон дӕр ис арӕзт чысыл сырд. Хъыгагӕн, уыцы сырд мӕгуыр уавӕр ис, мӕ мӕ ныфс ис, мӕ бон кӕд исчи хъусы нӕ ӕхсӕнадӕй дӕр, нӕ хицауады къухдариуӕггӕнджытӕ, цӕмӕй сӕ сырд срӕсугъд кӕной, мӕ сылгоймагӕн йӕ ном ноджыдӕр апарахата, йӕ хӕс бавӕрддӕр, кӕсы балӕггад кодта Хуссар Ирыстонӕн бирӕ, бирӕ ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕй. Дуадӕсӕм августы Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт фӕзындысты газы печтӕ. Уӕдмӕ пайда кодтой фӕтӕгенӕй, афтӕ схонгӕ керосинкӕтӕ кӕнӕ взолимӕ сугӕй печтӕ. Сталины уынгыл сарӕзтой бирӕуӕлазыгон хӕдзар, ӕмӕ фыццаг хатт сӕвӕрдтой газы печтӕ. Сӕ газ уыдис ӕрдзон газ нӕ уыди, фӕлӕ ластой баллонты мидӕг. Фӕлӕ къух тынг арӕзта, хӕдзарон куыстытӕ сылгоймӕгтӕн сӕ къух бирӕ хатт бирӕ бӕрцӕй рӕуӕг кодта. Техникон фӕзындтӕ ма ноджы разындысты иумиагӕй горӕты дӕр. Хӕрӕндӕттӕ, цалдӕр хӕрӕндоны сӕвӕрдтой афтӕ схуынгӕ автоматтӕ, уыдысты афтӕ холодникы хуызӕттӕ, уыди афтӕ авгӕ тӕрхджытӕ, ма зындис тӕрхӕгы мидӕг, тӕрхӕгы уӕлӕ слӕууӕг. Уыдис нуӕзт, уыдис хӕрд, сосискитӕ, котлеттӕ, сӕн, бӕгӕны, мӕ ныппӕрстой софт ӕхсо, кӕннод та жетон хъуамӕ балхӕдтой сӕ форсмӕ уыдис къафе кусӕг. Нӕ къафе куыд афтӕ фӕлӕ ма дӕ бон дойт мӕ хицӕнӕй дӕр сӕттӕй райстайс. Радтайс ӕхсӕв, дын радтай жетон, лагъзы ныппӕрстайс уыцы жетон. Ма дын йӕхӕдӕг автомат ӕддӕмӕ рададтайт, кӕд иу агуывзӕ сӕн, кӕд иу агуывзӕ бӕгӕны, кӕд та къусы мидӕг сыгъд, кӕрзын, къатлет, сосиски, ма дӕ бон дойт, ма лӕугӕ дӕ сихор бакодтайс. Иу диссаджы худӕг хабар ссыди афтӕ, ивӕд уыцы хабар сӕмӕ рабӕрӕг кодтаиккой, фехъусын кодтаиккой сӕрджытӕн, хъуамӕ ныммыхуыр кодтаиккой ӕз хабары тыххӕй, сӕ сауы тыххӕй газеты фӕрсты. Мӕ ныццыдис ӕз хӕрӕндонмӕ Советон Ирыстоны фотоуазхӕссӕг Ӕлборты Миша. Мӕ загъта, зӕгъгӕ, ама лӕппутӕн загъта, балӕут ма мӕ, ахӕм хуыз сис равдисут, ома джисут. Уый автоматӕй хӕринаг кӕнтон ӕз. Лӕппутӕ не сразы сты, уый тыххӕй абон дӕр бирӕтӕ нӕ уарзынц мӕ бахауой къамы, кӕнӕ та видеокадры. Мӕ сын нывисӕг афтӕ загъта, кӕд мын сразы уат, уӕд уын фӕйнагуывзӕн балхӕнджын ӕмӕ сосискитӕ ӕмӕ сырдмӕ кӕрзын. Уӕд студенттӕ уыдысты, сразы сты мӕ сын сӕ къамтӕ систа, ныммыхуыр кодтой газеты. Иуырдыгӕй лӕппутӕ райгуырд баззадысты, фӕлӕ газет куы райстис, уӕд бонӕй институты къухдариуӕгад федта мӕ цӕстӕй ӕрфарста, кӕм уыдыстут, цӕмӕ уыдыстут, бон сихорафон ахуыры бӕсты хӕрӕндоны. Нӕ зон, карзӕй сӕ бафхӕрдтой, сын ныхасӕй бафхӕрдтой, фӕлӕ хъуыддаг афтӕ ӕрцыдис. Зӕгъӕн, хъӕмӕ автоматтӕ бирӕ нӕ бафӕрӕзтой, тагъд хӕлдысты, сӕ аразын бирӕ хӕстӕ лӕудис мӕ ӕрдӕг азы мидӕг сӕ фӕстӕмӕ сӕхгӕдтой. Ивӕд рӕстӕджы Советон хицауад куыддӕр ӕндӕр ахаст уыдис йӕхи адӕммӕ дӕр. Зӕгъӕм, Шолемӕ сарӕзтой афтӕ схуынгӕ деноминаци, ома ӕхца фӕивтаиккой, уый тыххӕй газеты фӕрсты адӕммӕ бахатыди ӕмӕ сын загъта, ног азӕй фӕстӕмӕ, январӕй фӕстӕмӕ инназ ӕхцайы бӕрц ӕхсайы кӕй фӕивджынис, ома абон иу туман ссу, уый уыджынис иу сом. Абон 100 сомы чи у, уый та уыджынис туман. Мадӕн бафӕдзӕхста сӕ ма тӕрсой, се хсӕн фесӕфджысты, ӕрмӕст сӕ ӕхсӕл нысӕнттӕ фӕивджысты. Ай уыди фӕстӕхатт, кӕд ӕмӕ советон хицауад мӕ хицауадимӕ адӕмы фӕджаста. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, уымӕй фӕстӕмӕ райсом райхъуылдыстӕм, ӕй базыдтам, не хсатӕ, нӕ бавӕрӕнтӕ ӕрдӕгыл кӕй байсты ӕви. Ӕви ма ссыдис ахӕм диссаджы хабар, афтӕ сӕвиттойнаг хабар, Хуссар Ирыстоны педагогон институты студент Гӕбӕраты Вася абон дӕр сӕры, сӕрӕн у бирӕ хуысон, бирӕ тыхтӕ радта. Расӕздӕхти студент уӕвгӕйӕ хӕдзармӕ ӕмӕ федта, иу хӕдзарӕй фӕздӕг кӕй кӕлы мӕ арт, рудзгуытӕй арты нысӕнттӕ кӕй, стъӕлфӕнтӕ кӕй зынчӕуи. Хсӕвы зындисмӕ Почти дуар байдта хойын, дуар ничи бакодта, рудзынг басаста, бахызти мидӕмӕ, дуар бакодта, хӕдзаронтӕ сыстын кодта мӕ цӕттӕмӕ ракодта, сӕ бон ссивд раскъӕфтой, дон байдтой калын, мӕ зынг схӕст ахуыссын кодтой. Хӕдзар та уыди Колыты Суграты хӕдзар. Ахӕм хорз, ахӕм сабитон хъуыддаг сарӕзта Гӕбӕраты Вася Цхинвалы ссарӕг. Ахӕм хорз хабарӕй фӕцис 1906 аз.